ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vivañjantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Namo me sabbabuddhānaṃ varāharo mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo sabbā sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī tanuttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho kāruṇiko tappadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ phusso ca varado anupamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati Ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasasaha buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ piṭṭhi ye amataṃ padaṃ. Ete buddhā maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappati satasahassāni duggatiṃ so agacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevā pīḷiyaṃ yadidaṃ maṅgalaṃ uttamaṃ buddhassa cittaṃ yassa na kampati asubhaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalaṃ uttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññam āhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā etāni diṭṭhāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idam pi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni āhi vicchikā satapadī uṇṇānābhi sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo arahaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānaṃ osadhaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto so anuttamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto padakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasatthahitādāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivāte rājadaṇḍe pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena tassa bhasmā maraṇā mutto akālamarittaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānañjātā sabbalokādhipatiyānañjātā sabbalokādhipatiyānañjātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ hotu hotu svāhāya. Saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ piyo. Tasmiṃ ye gottā paṭiggahino, vijjācaraṇasampanno divā tapati ādiyo, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tejasā. Ārogyamaparamā lābhā, santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ, vissāsaparamaṃ ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ครับ หลังจากนี้ไปเมตตาบารมีธรรมในหลวงพ่อพระครูวิสิฐศีลาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำนะครับ จะได้นำน้ำพระพุทธมนต์นะครับ ได้ไปสระสรงที่หล่อสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ครับ จะได้เรียนเชิญท่าน สจ.อ้อมด้วยนะครับ จิรพร เตโชลา พร้อมกับคณะ ครับ ตังลุ่มก็เตรียมให้พร้อมนะครับ จ้างฟ้อน ครับ พี่น้องศรัทธาเฮาเด้อ แล้วก็ขอให้งดการสรงน้ำพระธาตุไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ประกอบพิธีเสร็จนะครับ ครับ ตังลุ่มคงสั่งพอให้เขาเด้อครับ ว่าเรียบร้อยหรือยัง ครับ จ้างฟ้อนตั้งแถวเลยเด้อครับ ตั้งแถวเลยครับ ครับ จ้างฟ้อนตั้งแถวเลยนะครับ ครับ เอามือถวายเลยนะครับ เรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญตั้งแถวนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะได้นิมนต์หลวงพ่อลงมานะครับ ครับ จ้างฟ้อนเอาตั้งแถวเลยครับ จ้างฟ้อนตั้งวงเลยนะครับ ต่อไปนี้ท่านนะครับ บูชาใส่ขันดอกนะครับ โปรดโปรยปรายแล้วนะ จ้างฟ้อนทำเวลาด้วยนะครับ ครับ โปรดมาละ ลงมาละครับ ทำดูสัพพะโทษเลย ครับ สัพพะโทษอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ การเสร็จก็เป็นสลับ จ้างฟ้อนพร้อมหรือยัง จ้างฟ้อนพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วครับผม นิมนต์ครับ ขอเสียงปรบมือให้จ้างฟ้อนหน่อยเด้อ พิธีนะครับ พระสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถานะครับ พิธีสงฆ์เริ่ม ได้นำพวงมาลัยคล้องกันเด้อนะครับ เอาน้อยนะครับ เป็นน้อยเนาะ จะได้ อันนี้ครับ สจ.ป้อมนะครับ ธีรพล กุศลา อ้าว พ่อหลวงนะ ลงมาเลย หยิบกันเลยครับ เอาเลย ลงมาเลย ลงมาเลย ครับ ตอนนี้นะครับ จะได้นำน้ำ ไปสรงน้ำพระธาตุ ณ บัดนี้ ไปลุกไปเด้อ